The biological nitrogen fixation, BNF, of the plant nitrogen cycle is important for the proper growth and development of graminaceous plants. Over the last 40 years, great progress has been made in understanding the role of BNF bacteria in the plant-grass association. With a major contribution been made by Johanna Duberain, the pioneer scientist in this area over the last 40 y. The present paper describes the findings of the first BNF research. In Brazil, the discovery of several nitrogen-fixing bacteria, the associative de azotrofos, and the endophytic de azotrofos. The genetic aspects of these bacteria are also discussed, showing that the endophytic association is of greater importance than the associative de azotrofos. This article is titled History ON de biological nitrogen fixation risarte ingraminaciou os plants, especial EMPHASIS on the Brazilian EXPERIENCE in os as autores by José Baldani, Endivera Baldani. uiar, ARTICLE Dot, travessa Article Links kimbeco Beco found in the video description.